Naimbag nga rabitay manen gagayem ken kakabsat ket nagimbag di Apo Diyos ta nadanon tayo manen da ito magdaway tapno agkakadwa tayo ken agmay-may sa tayo nga agadal iti napateg na sauna. Iti panagadal tayo kabsat ket kasapulan tayo iti panangidalan ken iti tulong ni Apo Diyos so nagawatin tayo ited na iti Santong Espiritu iti panagadal tayo kabsat agkararan tayo. Man nakabalin namin nga Diyos amami nga dapat sa dilangit. Agyaman kami Ama hinted mo manan kada kami dahil magundaway tapno adalin mi tinapateg na sao. Agbibiyag kami Diyos kapo iti ayat ken iti parabor. Katagyaman kami ta hinted mo iti napiling nga bendisyon kabayatan iti panagbibiyag mi nang nangrunaw Diyos kadagiti nga panawen iti nakabutbuteng nga pandemic. Ngem sinalakniban na kami Ama. Yaman kami ta sikay ti Diyos na mapagtagpan. Kada ito nga oras Ama dawatin mi iti tulong mo kana kami iti pannakaawat ken sirib nga gapu tapno digiti paset iti saom nga kamadalen nga mang panagnag o Diyos nga iti pannakaisalakan mi ket gapu iti parabon mawatan mi kuma ket agbalin nga bendisyon kada kami. Agyaman kami Ama kadinengeg mo digitoy nga araraw mi itinagan na po na Jesus. Amen. Kadagiti naglabas nga lawlawas kakabsat iti inadadal tayo ket may panggap iti parabor. Tayo naibagakon nga iti sentro kakabsat iti pannakaisalakan tayo. Isu iti parabor ni Apo Diyos. We are saved by grace through faith. Dahita kabsat iti intakder dagiti reformador tapno maited kada tayo dayjay namnama kakabsat nga iti kinapudno nga gapu iti Biblia ket isukumay iti kankanayon nga may tagtagay isukumay iti kankanayon nga dadalin tayo. Ket iti naglabasen kakabsat ket insentro tayo kadayjay panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo gapu iti parabor ngem iti kayatmet ni Apo Diyos kakabsat ket dumakkel tayo kadayjay nga pannakirelasyon tayo kenkuana gapu metlag iti parabor. Isu nga nadadal tayo kakabsat dayjay theme tayo nga growing in grace. Iti panagdakkel tayo kakabsat gapu iti parabor ket isumeten dayjay yaasideg tayo ken ni Apo Diyos. Tagbalin tayo nga totally dependent ken kuana. Nga digiti amin nga ramiden tayo kabsat may panggep iti panakirelasyon tayo ken kuana ket isu iti paggapuan na uray pay digiti pannakabalin, uray pay pigsa tayo ken uray pay digiti aminen nga ramiden tayo. Maisubli ket maisubli ken kuana dayjay dayaw kakabsat nga isu iti Dios nga nangisalakan kada tayo. Kadaytoy nga panagiinnadal tayo iti adalen tayo kabsat ket growing in grace passing the standards of God. No adday iti gatangem kakabsat masapol nga lumasat dayjay standard dayjay nga nangaramid. Ket dayjay nga standard na adanton iti seal na kakabsat. No inkabilen dayjay manufacture dayjay seal na kayat nga sawen nga rod dayjay nga produkto pass through the scrutiny of the manufacturer. Isu nga adda dayjay naikabil kakabsat kunana ket do not accept when the seal is broken. Ita't tati adalin tayo, nga kabayatan nga agbibiyag tayo kakabsat, iti parabor. Masapul nga amuin tayo met nga dadigitay standard nga inkabil ni Apo Diyos no kasano iti panagbiag tayo nga isursuro iti parabor kada tayo. Grace is teaching us.
And while we are under grace, daytoy kakabsat ket isuro na kadatayo nga adagayam daytoy standard nga kayat ni Apo Dios kadatayo kakabsat. Amun tayo kakabsat nga iti moral conditions nga saan tayo nga ikabil daytoy panakirelasyon tayo ken ni Apo Jesus. Nga adda tayon babaen iti parabor kakabsat ket mabalin agun-uden iti maysa nga tao. I will have to repeat that. Moral conditions that are stressed apart from Christ is attainable. Daytoy kakabsat ket mabalin nga aramiden babaen iti dayjay bukod nga tarigagay, bukod a desisyon iti maysa nga tao kabsat. Mabalin nga iti maysa nga tao kayat na nga agbalin nga honest. Agbalin kakabsat nga loving na ayat. Agbalin nga dayjay mapagtalkan uray pay dayjay managtepel. Mabalin kakabsat nga nadayaw. Wenno digiti other virtues kakabsat. Dagitoy ket mabalin nga alaen wenno aramiden iti maysa nga tao uray no awan iti panakirelasyon na ken ni Apo Dios kakabsat. Daytoy saan nga dayjay ibagbaga tayo nga standard under grace. Mangited da kakabsat iti example no apay nga imbagak nga digitoy moral conditions nga dayjay ibagakon ket possible. Dahil honesty kas pangarigan. Nabayagan nga panawen na pang kami kakabsat ijay Abaya, Galimuyod, Ilocos Sur. Daytoy iti lugar dagiti Gasmin, Dabrida, Napoleon, ken dagiti kakabsat na. Nadawat kakabsat nga apan kami dijay agsipud ta kayat da nga idanon mimet iti ebanghelyo dijay. So napang kami kakabsat. Idi nga panawen magna kami kadayjay Karayan kakabsat. It was summer isu nga saan nga nauneg iti danom dayjay Karayan. Malabsan mi dayjay Karayan ket iti naobserbar ko kabsat agsasaruno dayjay fispan iti Karayan, iti aramiden da, intunno bumaban iti danom, umababawan iti danom, tumayen iti summer. Dagitoy nga taga-Abaya kabsat, ken digiti asideg uno neighboring barrios, alaen da digiti batbato, agkabiti da, dayjay ti kaslapan nakatambakdan, dayjay fispan da. Ayaban dayjay Abaya kabsat iti lapat. So digitoy nga lapat, adu kakabsat iti lames na. At iti may isang aldaw, napan kami nga nagkamel ijay lapat ni Brother Napoleon Gasmin. Kitkita kabsat, nga ginaldaw kami nga labsan mi di ijay nga lapat. Kunak ni Napoleon, kunak. Apay awan iti agtakaw kadagiti lamos mo, wano lamos digiti sabsabali kun. Amom di kunana. Dito'y pastor awan tagtakaw. Kita nagpaiso digay uso sa rin digay taltalon, digay ti arado, digay ti makina, digay ti amaamin kakabsat. Nakabati latta ijay taltalon. Ket kunang apay kunang. Saan ka di nga, saan pa'y nga, digay ti kaadwan dito, ket saan da pa'y nga inaawat ni Apo Jesus. Buwan pastor ko na. Hamtay nga ibaga ko na ni Napoleon nga gaputa, open and close quotation mark, pagano da pailaan, kaya yung asawa nagtatakaw dan. Saan? At da kakabsat iti dagiti ibaga tayong kakabsat, the our ancestors. Dagiti itas, dagiti bambantay kakabsat. At da dagiti culture da, nga at da dagiti kunatay patibong, dati trap nga rami din da. Agala da digay abuyo, wenno alingo, wenno ugsa, wenno nyaman pay nga matiliw da babaen iti trap.
Iti ikabil da kabsat adda iti markanan o siya kuma iti nangarabid da nga trap inikak iti markak ERR. Ket kuma malabsan dagiti da tao kabsat makita da nga dayjay nga trap nga inaramid ko adda iti nasilwan na either nga umsa wenno alingo wenno anyaman pay kabsat saan da agargarawen taapay saan da akukwa dayjay trap nga nakatiliw. Anyay ti bagbaga tayo kabsat dagitoy moral conditions ket mabalin nga isu iti pagbiagan dagiti tattao uray no saan dapay a makirelasyon ken ni Apo Dios kakabsat. Ngem saan nga daytoy dayjay ibagbaga tayo nga standard akayat kakabsat ni Apo Dios nga adalen tayo. Kunana ni Pablo kakabsat iti 1 Corinthians 13 verse 3. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profiteth me nothing. Adagayam dayjay pangrukod ni Apo Dios nga inbagana ken ni Pablo kabsat. Nga iti kunana ni Pablo, uray no ipadawat ko iti amin nga adda kanyak kadagiti na panglaw. Uray no ited kumet iti bagik a mapuuran kunana. Ngem no awan met ti ayat kanyak awan magungunak. Iti adalen tayo kakabsat dayjay nga standard isu dayjay ayat. Anya daytoy nga ayat. Kunana ni Apo Jesus kakabsat, ijay Matthew 22 verses 37 and 39. And Jesus said unto him, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and you shall love your neighbor as yourself. Daytoy kadi kakabsat nga ayat nga inbaga ni Apo Jesus isu iti pagrukudan. Laglagipin nyo kakabsat dayjay kunana your heart, your soul, your mind. Sana inkabil kakabsat dayjay rukod with all your heart, with all your soul, with all your mind. Nga intun no ayatem iti Diyos mo, ayatem iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo. Laglagi po kakabsat. Dayjay inbaga ni Apo Jesus, it is on a human level. Daytoy pusok, daytoy kararwa, daytoy isip ko, nga pagayat ko ken ni Apo Dios, it is on a human level. Insun no ayabak, uno ayatek iti karubak, it akas iti panagayat ko iti bagik, it is also on a human level. Anya iti masapul kakabsat, nga aramiden tayo, tapno daytoy nga panagayat tayo, iti Diyos, ken iti padatay a tao, nga nairukod iti panagbiag tayo kakabsat. Apay nga panagbiag tayo? When tagbibiyag tayo, iti puso tayo, iti kararwa tayo, iti isip tayo. Kunana ni Apo Jesus nga naununag kakabsat. Amun tayo nga iti panagdakkel tayo in growing in grace, we grow in relationship. Kunana ni Apo Jesus, iti John 15 verse 12, This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Iti rukuden gayam kakabsat nga inton no simrek tayon kadayjay a parabor. Sino dayjay nga parabor? Ni Apo Jesus. Ti kunana metten ni Apo Jesus kakabsat. Agayan ayat kayo
akas iti panagayat ko kada kayo. Saanen nga iti rukod iti panagayat ko, iti ayat panangayat ko, iti padak a tao. Saanen adaydi panang rukod ko, iti ayat ko, iti panagayat ko, ken ni Apo Diyos. Taapay, yadda akon kakabsat, ken ni Apo Jesus, adda akon babaen iti parabor. Itatan nga adda akon babaen iti parabor. Ayatekon kakabsat ni Apo Diyos, ayatek meten iti padak a tao, anya rukod na. Saanen nga iti amin a puso, saanen nga iti amin a kararwak, saanen nga iti amin a panunot ko, no diket di iti rukuden, akas dahi panagayat ni Apo Jesus. Isu nga iti inbaga na kakabsat ni Pablo, iti Ephesians chapter 2, chapter 5 verse 2 unana, and walk in love as Christ has loved us and has given himself for us, an offering and sacrifice to God for a sweet smelling aroma. Anya iti kunanan ni Pablo kabsat, magnatayon iti ayat. Sino dahil niyang ayat? Ni Apo Jesus. Intun no kadwa tayon amagmagnan ni Apo Jesus, akasmet kakabsat dahil panagayat nga inpaay ni Apo Jesus kada tayo. No naamuan tayon kakabsat dahil ayat ni Apo Jesus, ket intun no makipagna tayon ken ni Apo Jesus, dayjay meten nga ayat ni Apo Jesus nga inted na kadatayon. Isumeten kakabsat dayjay ayat nga ited tayo ken ni Apo Dios. Isu nga niya iti masapul nga aramiden kakabsat. Tapno daytoy a kondisyon nga inted ni Apo Jesus kada tayo. Anya dayjay nga kondisyon? Agiinnayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. That you love one another as I have loved you. Iti balakad kakabsat ni Pablo isu daytoy. Iti 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Anyang nagpintas ko na daytoy panagpampanunot tayo. Ket ited tay kumakakabsat in captivity nga ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, isun iti masurot, uray pay iti panagpampanunot tayo. Umayon dayjay level kakabsat ang umaton dayjay panagpampanunot tayo. Saanen nga dayjay panagaramid, babaen laeng iti dayjay panang master tayo kakabsat, iti bagi tayo, no dikit din dayjay panagpanunot tayo, ket addan nga iturayan ni Apo Jesus. Iti kayat nga asawen ni Pablo kabsat, nga mismo ure dayjay panagpampanunot tayo no adda tayon babaen iti parabor. Ket masapol nga adda kakabsat, it must be in a perfect harmony with the divine will. At datoy dayjay panunot ni Apo Jesus, at datoy meten dayjay panunot tayo. Intun no isurrender tayo dayjay panunot tayo, kadayjay panunot ni Apo Jesus kabsat. It will be in a divine will. Kunanan, every thought is brought into obedience of Christ. Ket intun no dayjay panagpampanunot tayo kakabsat. Ket na isurrender tayon ken ni Apo Jesus. Nga agtulnog tayon akas dayjay panagtulnog na. Anya mapasamak. Dayjay panunot tayo kakabsat. Agbalinton nga paggapuan dayjay pure ken nasayaat
nga panagbiag tayo. Ulit kakabsat. Every thought that is brought into obedience of Christ, there can be no wrong conduct. Amin ton nga aramiden iti maysa nga anak ni Apo Dios nga adda nga babaen iti parabor, nga dumadakkel iti parabor, growing in grace. Dayjay panunot nanto kakabsat will be transformed iti panunot ni Apo Jesus. Malagip ko kabsat dayjay Chinese proverb. Kunana dayto nga proverb, plant a thought, you will reap an action. Plant an action, you will reap a habit. Plant a habit, you will reap a character. Plant a character, you will reap destiny. Ket nusubyen tayo dayjay inbaga ni Pablo kakabsat, nga bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Dayjay yun kakabsat nga panunot tayo, nga addan ken Kristo Jesus nga agtungpal akas dayjay panagtungpal na kakabsat. Anyaman nga aksyon tayo, anyaman nga habit tayo, anyaman nga karakter tayo kakabsat. Aggapu kadayjay na isurrenderin a panunot tayo ken Kristo. Dayjay ton nga karakter tayo kakabsat. Agbalin akas dayjay karakter kadayjay nga nangisukwan tayo, nangisurrenderan tayo dayjay panunot tayo. Iti kayat nangasawen kakabsat. In growing in grace, the target is to have a Christ-like character. Agrugi kakabsat daytoy iti proseso nga we must surrender our thought into captivity ijay panagtalet tayo kini Apo Jesus. Kitaan tayo kakabsat nga ni Apo Jesus nga isuna iti nagtungpal kadagijay apagayatan iti Ama. Babaen kadagijay panangisurrender tayo kakabsat. When we submit our thoughts, we are submitting our lives to Christ. Anya digiti napintas kakabsat nga bunga intun no daytoy kakabsat ket mapasamak. Intun no insurrender tayong kakabsat dayjay panagdesisyon tayo ken ni Apo Jesus. In passing, I would like to read some very beautiful verses in the Bible. Dagitoy kakabsat iti resulta no adda tayon nga agbibiyag under grace. Kunana ni Pablo iti Ephesians chapter 5 verse 20, giving thanks always to God. Another verse, Philippians 4 verse 6, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication give thanks. Kunanan man ni Pablo kapsat, 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, rejoice always. Ket kunanan ni James kakabsat, my brethren, count it all joy when you fall into various trials. James chapter 1 verse 2. Ket ni Peter kunanamat iti 1 Peter 4 verse 13. But rejoice to the extent that you partake of God's suffering, that when His glory is revealed, you may be glad with exceedingly joy. Anya iti kahit nang asawan di ito yung versikulo kapsat. Dahil panagitid tayo iti panagyaman. Dahil saan tayo kakabsat nga agbutang, nga uray no kaslaawanan iti adda katatay. No dahil kang kanayon nga agragragsak tayo kakabsat. Dahil kang kanayon nga bilbilangin tayo nga ragsak uray pay iti panagsagaba tayo. Dagitoy
saan kakabsat ang normal nga kapadasan iti tao. Dagitoy kakabsat ket ag naiteden iti maysa nga tao nga naglasaten manipud iti sipnget nga dan iti nakaskasda walawag nga itatan agbibiyagen babaen iti parabo. Ket itatan, this person is growing in grace. Nagpintas kakabsat, tainton no adda iti umay kenkwana, mabalin na nga ibaga, thank you Lord. Intun no agda kakabsat nga aglasat, kadagiti paglasatan na, saan to kakabsat ang mabubuteng, tapay amuna nga ti Diyos kadwana. Ket intun kakabsat no umay kas pangarigan iti pannakasubok dayjay pamati na. Kas dayjay inbagan ni James umay latta nga agragsak. Ket kas dayjay met inbaganan ni Pedro kakabsat nga intun no addan dayjay panagsagaba na iti ragsak na ket ibagana daytoy ket saan nga maipada kadayjay a panagsagaba ni Kristo nga nagpaay kanya. Kakabsat ko digitoy dagijay ited ni Apo Dios nga naidumduma nga kapadasan ken kababalin kadagiti anak na nga dadan babaen iti parabor ket addadan nga agbibiyag and they are growing in Christ. Aday ti maysa nga kapadasan kakabsat nga insurat ni Pablo. May panggep kadigiti kakabsat tayo ijay Macedonia. I will be reading and let us read together 2 Corinthians chapter 8 verses 1 to 4. Moreover, brethren, we make known to you the grace of God on the churches of Macedonia, that in great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in riches of their liberality. For I bring witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing, imploring us with much urgency that we should receive the gift and fellowship of the ministering of the saints. Anya itinagbalin a kapadasan dagiti anak ni Apo Dios kadagiti iglesia iti Macedonia kakabsat. Nagpintas nga kitaan tayo. Dagitoy kakabsat tayo iti Macedonia. Naglasat da kakabsat iti adu apan nakasuot da. Ken iti nakaro apan nagrigat tanapanglaw da. Ngem kunanan ni Pablo, kastalaunay iti ragsak da ken na nabulos. I like that word nga inosar ni Pablo. Nabulos iti panagitid da uray no nakapangpanglaw da. Anya iti nangted kanya da kabsat. Dagitoy kakabsat tayo ijay Macedonia. Dayjay ragsak at tumulong kadagiti kakabsat tayo ijay Jerusalem. Idi nga naited kadakwada dayjay ayab nga adda iti pagkasapulan ijay Jerusalem, dagitoy nga anak ni Apo Dios ijay Macedonia. Nakapangpanglaw da, naglasat da iti adu apan nagrigat, nasusuot da. Ngamanya, sobra, nabulos, iti panagitid da, taadda dayjay ragsak da. Daytoy kakabsat akababalinda nga adda iti ragsakda ket dayjay babaen iti ragsakda agited dametten iti nakarkarungan di kabaelanda. Kakabsat ko, this is a result kadayjay parabor nga adda kadagitoy akakabsat tayo iti Macedonia
Ta itin baga nakakabsat ko kayat mi nga mo amonyo no anyaman iti gapuanan ti parabo. We want to make known to you what grace had done kadagiti anak ni Apo Diyos iti Macedonia. Paneknekak kunanan ni Pablo kakabsat, kada kayo anang teda kas kabalanda ngem sinursurukan dapay, iti nagtaod iti nakemda. Lately, I received a call from Johnny Rivera nga adday Texas kakabsat. Inpadamag kanyak ni Johnny kat ko na pastor ko na I was the speaker last Sabbath. Ije kapilyada kabsat. Kat ko na agsipod kada ito nga pandemic basit iti nagatindar. Of course, dagiti ubing sa mga papalubusan, dagiti senior citizen mga papalubusan. Ngem itinbagana ni Brother Johnny kanyak, would you believe, Pastor, kung namamati ka kadi? Nga daytoy tiyempo iti pandemic nga agrigat ko ma iti tattao ko na. Uri siya agsidawak. The giving of our church increased. The tithe increased. The offering increased. Taapay. Malagip ko kakabsat dayjay inbagana ni Pablo maipanggap ka dagiti kakabsat tayo iti Macedonia. Dagitoy nga anak ni Apo Diyos agsagsaganan ken si sasaganan yay ni Apo Jesus amay kadua kakabsat. Kas kadayjay church ni Brother Johnny ije Texas ije US, kas kadaytoy anak ni Apo Dios ije Macedonia. Ragsakda nga agited iti subsubrapay ngem dayjay kasapulan nga itedda. Tatikunanan ni Pablo kakabsat tanagtaod iti nakemda. They were freely willing. No kayat ko kakabsat ket masapul nga isubli tayo anya. Nga dayjay inbagamet laeng ni Pablo iti 2 Corinthians 10 verse 5. Nga dayjay nga panunot nga isun iti na isukon ken ni Apo Jesus. Daytoy kakabsat iti panunot nga addan kadagijay nga kakabsat tayo iti Macedonia. Iti kunana iti nagtaod iti nakemda. Anya dayjay nga nakem nga naggapuan kakabsat dayjay nga desisyon ket anyamet dayjay nga desisyon dayjay anakem nga naisurrenderen ken ni Apo Jesus. Nangited kadagitoy kakabsat tayo di Macedonia kakabsat, iti may sa a desisyon. Anya di desisyon da, nangited da anasursurok ngem di kabailan da. Ngem iti napintas, nangited da anapnuan iti nagragsak. They were giving in great joy. They were giving more than they were able to give. Iti may sapay nga inbaga na kabsat, si papasnekda ang nangipakaasi nga agserbi kadagiti na santuan nga tattao iti Diyos iti Judea. Anyan nga nagbalinan dagiti kakabsat tayo ije Macedonia. Dayjay parabor nga nang balbaliw kadayjay panunot, dayjay puso, dayjay panagbiag dagiti anak ni Apo Dios ije Macedonia. Nabalbaliwan da gapo ta insuko da dayjay nga pampanunot da ken ni Apo Jesus. They brought every thought
into captivity to the obedience of Christ. Anya dadadalin tayo kapsat. Growing in grace, passing the standards of God. Anyan iti nagpintas ka kapsat. Nga intunno dayjay aparabor ni Apo Diyos. Ket isun iti addan nga pagbibiyagan tayo. Dayjay ayat nga isu iti rukod. Dayjay nga parabor ni Apo Diyos kapsat. Saanen nga dayjay human love. No dikit din dayjay kunana ni Apo Jesus. Agayan ayat kayo iti maysa ken maysa. Anja jarukod na akas iti panagayat ko kada kayo. Dagijay nga inaramid dagiti kakabsat tayo iti Macedonia. Ken dagijay aramiden dagiti anak ni Apo Diyos. Aramiden da gapo tadan dagiti ayat ni Apo Jesus. A self-sacrificing love. Nga saanen nga day rigat ken bukod da ikitaan da. No di kitaan da day rukod iti ayat ni Apo Jesus nga nagsakripisyo nga agpaay iti panakaisalakan iti managbasol akas kanya ken kas kanya. These standards taught by grace in grace alone. Saan kakabsat nga ipapilit iti anyaman alintag iti panagited kakabsat? Saan? Iti panagdakkel tayo babaen iti parabo. Ket saan na nga ikan kakabsat iti panagbiag tayo? Dayjay panagbiag nga saan tayon nga kitaan, dayjay nga standard ni Apo Diyos. But I would like to say this. These standards grant no license to violate the moral law of God, because there are no higher and infinite place no saan nga dayjay panagtulnog gapu iti ayat. Dayjay panagtulnog ni Apo Jesus. Uray pa di panagtulnog na kadagjay bilbilin iti Ama. Isumet laeng kakabsat iti ited na kadatayo. Nga intuno agtulnog tayo. Intuno isuko tayon iti amin tayo uray pay iti panunot tayo panagdesisyon tayo kadagjay panagtungpal ni Apo Jesus. Mabalin tayo tumetten kakabsat. Nga tungpalen uray pay dagiti amin ibaga ni Apo Diyos kadatayo. Nang nangruna dagiti sangapulong nga pilpilin. And when we have already passed dayjay nga standard ni Apo Diyos. Anya di standard na? Dayjay rukod iti ayat nga panagayat ni Apo Jesus. Ket intunno addan kadatayo dayjay panagayat ni Apo Jesus. Grace will be doing miraculous work in our lives. Akas dayjay bunga dayjay parabor kadagiti kakabsat tayo iti Macedonia. Ni Apo Diyos ton iti madaydayaw kakabsat iti panagbiag. Adda iti kayat ni Apo Diyos nga kayat tayo ibagbaga nga kang kanay.
Dahil ayat na babaen kini Apo Jesus. Kadigiti ang maamin kuma kakabsat nga desisyon tayo. Agturong kini Apo Jesus. It is when we surrender to Him. It is when we talk about Him. It is when we sing about Him. Nga dayjay nga parabor na kakabsat. Ket addan nga dumadakkel iti panagbiag tayo. And in growing, we will be like Him. Ginawat ko ni Pastor Ray Urbi nga isuna iti agkanta kakabsat. Ket kantaan na iti maysa nga nakapimpintas na kanta. Napay tayo kada tayo. Pastor Ray, ang asin magkanta. Sangit ka puta, di mulain baga ni Jesus. Di mulain baga kanya ni Jesus nga isu ti lawas. Kadagiti tao damapan na kay salakan, kerawan kong sadyay tiyak kunakan ka, di mulain baga ni Jesus. Jesus. Thank you very much, Pastor Ray. Kararat tayo ko sa madaydayaw nga Diyos. Kaya't mi ama nga dumakkel babae ti parado. Ket kas itin balakad mo masapul nga isuko mi uray pay digiti panunot mi, uray pay digiti panagdesisyon mi Diyos. Kini Apo Jesus tapno dayjay a panagtulnog na panagtungpal na kadigiti am amin nga bilin mo ken pana uray pay ti pagayat mo.
mabalin minto met ngaramid. Ta saanen nga daytoy apanunot mo. Saanen adaytoy apuso mo. Saanen adaytoy akararwami iti mabalin ni itatong kay Diyos. Nudikit di dayjay nga adda kada kami nga binalbaliwan iti parabor. Tulungan na kami, Diyos. Tapno makita mi nga babaen kini Apo Jesus, kini Apo Jesus. Dagiti amin nga ramiden mi. Ket agbalinda nga nabanglo asayamos sa nga intun o Diyos iti ayat ti anak mo isun iti agbyag kada kami. Anyan nga amin to na kayat mo maramiden minton asiraragsa. Tani Apo Jesus ni isun anak mo inaramid na asiraragsa. Tulungan na kami o Diyos kitagyamang kami. Tamataginayon nga adda kami iti sidong dayta nga parabor kanayat. Agtultuloy ko maamang nga digiti bendisyon mo ket isu itited mo kada kami. Itinagan na ako Jesus tinawag mo. Amen. Ni Apo Diyos iti kumuyog kada kami pagsat babayan iti nasan pang Espiritu. Ket ti parabor ko man ni Apo Jesus. Isu kakabsat iti kang kanayon nga marikot natay. Ngadan nga bibiyag ingana nga dadya kababalin ni Apo Jesus ket naimulin kada tayo sa. Tadagamin iti very important quotation na kahit po may baga kada kayo sa Christ. When the character of Christ is fully reproduced in His people, then the Father will say to the Son, go and get evil. Iti urayan kakabsat ni Apo Diyos. Ket dayjay akababalin iti anak mo. Ket addan nga agbalin agaramid ko may ti Santo ni Espiritu iti panagkita. Nga dayjay akababalin ni Apo Jesus. Ket agbalin mo ten. Na Apo Diyos nga tayo. Ganan may nga lawas mo. Agkikita tayo tumanen. Kada ito'y nga panaginadal tayong redemption story.